Sıradaki adımda biraz Yusufçuk algoritmasından bahsedelim. Şöyle ki şuradaki chart'a bakalım. Yusufçuk sürüsünün pozisyonlarını oluştur. Amaç fonksiyonu değerlerini hesapla. Sürünün en iyisini, kötüsünü bul. O zamana kadarki sürü en iyisi kötüsünü güncelle. Şimdi burada şöyle bir şey var. Zaten daha ilk iterasyondayız. En iyisi en kötüsü şu ana kadarki en iyisi en kötüsü zaten. O yüzden burada ilk adımda bunu atlayacağım. Şimdi her Yusufçuk için şunları hesapladım. Şimdi peşinden de hız güncelle, pozisyon güncelle diyor. Bununla parçacık sürü değil. Yusufçuk algoritmasında 3 tane terim var dedik. Bunlardan biri separation S, diğeri alignment, diğeri cohesion, diğeri yemek diyelim, diğerine de düşman diyelim. Şu üçünü çevirmeyeceğim. Biraz garip geliyor. Şöyle ki şu üçü hızı oluşturuyor. Şu beşi yer değiştirmeye etkiliyor. Hız formülü şu. Hıza V diyelim. Şimdi bu büyük Z artı büyük A artı büyük C yapalım. Buradan belirli bir değerler gelecek. Birazdan bunları hesaplamayı göreceğiz. Nasıl hesaplandığını göreceğiz ama önce bir hız ve pozisyon değişikliğine bakalım. Çünkü onlar şimdi kodlamada önemli olacak. Bunların hepsinin bir katsayısı var. Ağırlığı. Diyelim ki bununki küçük z olsun. Bununki küçük a olsun. Bununki küçük c olsun. Bu hızı verecek bize. Peşinden şöyle bir formül var. X pozisyon olsun. Şu anda durduğu yer mesela x1 için birinci çözüm için birinci sütun ne demiştik? 1, 2, 1, 0, 2 vektör. Şimdi bu x1 çözümünün birinci zamandaki değeri. Bunun ikinci zamandaki yani yeni değerini bulmak için 3 tane şey yapacağız. 1. Hız artı delta x çarpı v ya da ilk önce şey yazayım artı yemek değeri artı yemeğin ağırlığı düşman değeri çarpı düşmanın ağırlığı. Bunların nasıl hesaplandığını göreceğiz şimdi. Artı şu anki hız değişiklik isteğinin korunma miktarı. Şimdi bu delta x ve hesaplamamız gereken şeyler. Yani ilk önce S, A, C'yi hesaplayacağız. Bunlardan bir hız çıkaracağız. Peşinden Y ve D'yi hesaplayacağız ve bunların ağırlıklarını biz elden gireceğiz. Buradan bir pozisyon değişikliği elementi gelecek. Pozisyon değişikliği 1 diyorum. Bir de Yusufçuğun kendi pozisyonda durma isteği ya da eylemsizlik isteği gibi bir şey var. Pozisyon değişikliğinin ikinci parçası da buradan geliyor. Bunların hepsinin katsayısı var. Hepsinin bir ağırlığı var. Bununki küçük s, bununki küçük a, küçük c, buna küçük y diyelim. Buna küçük d diyelim. Buna v diyorum. Daha doğrusu w. Bu genelde inertia yani eylemsizlik katsayısı olarak geçer. Niye w diye kısaltıldığını bilmiyorum. Şimdi tüm bu küçük s, a, c, y, d ve w'yu elden gireceğiz. Ama şunlar hesaplamamız gereken şeyler. Şimdi delta x ve hız
Parçadan parçaya değişen şeyler ve hafızada tutmamız gereken şeyler. O yüzden onları bir başlatıyorum. Hız diyorum. Şu anda hiçbir parçacığın hiçbir boyut için hızı yok. O yüzden 0 diyorum hızı. Hız diyorum. Şimdilik 0 olsun. Ve satır sayısı sürü sayısı kadar, sütun sayısı da boyut kadar diyorum. Aynı şekilde yer değiştirme isteği delta x, yer değiştirme isteği de yine sıfırlardan oluşacak. Sürü sayısı ve boyut sütun. Yani sürü sayısı kadar satır, boyut kadar sütun olacak. Şimdi bunları neden başlattığımı birazdan anlayacaksınız. Şu anda karışık olmuş olabilir. Birazdan daha anlaşılır olacak. Hızı ve delta ise başla. Şimdi ne demiştik? Bu SAC önce hesaplamamız gerekiyor. Şimdi bu SAC değerleri neler? Şimdi diyelim ki şöyle bir çözüm üzerimiz var. Ve başlangıç çözümlerimizi rastgele random yarattığımız şöyle çözümlerimiz var. Şimdi bu Yusufçuk algoritması komşuluk diye bir kavram kullanıyor. Diyelim bu burada ya. Bunun komşuluğu kendisinin çevresi neyse o çevredeki daireler. Bunların yarıçapları var işte. Kendilerine göre yarıçapları var. Bu kadar. Her neyse. Şimdi komşuluk, Yusufçuk algoritmasında küçükten başlayıp büyüye giden bir şey. Yani ilk başta bu komşuluğu çok küçük alıyoruz. İterasyonlar geçtikçe artırıyoruz. Hatta en sonunda şöyle ya da böyle bir hale gelebilir. Şimdi öncelikle komşuluğu bulacağız. Hesaplayacağız daha doğrusu. Diyorum ki komşuluk iterasyonla birlikte artacak. Küçük başlayıp iterasyonla birlikte artacak. O yüzden iterasyonları başlatmış. Ve diyorum ki iterasyon 1. Şu anda bir iterasyonda. Ve diyorum ki bir maksimum iterasyon sayımı olsun. Max iterasyon diyeyim şöyle. İterasyon sayım şimdiki iterasyonun max iterasyondan küçük olduğu sürece algoritmayı çalıştır. Yani şu anda diyelim ki maksimum iterasyonumuz olacak. 1'den 100'e kadar bunu çalıştır. Şimdi her iterasyonda komşuluğu tanımlamam gerekiyor. Komşuluk da şöyle anlatalım. Şimdi hatırlayın bunun sınırları -5'e +5'ti. Y'de de -5'ti, +5'ti. Yani şurada 10 birimlik bir alanım var ve burada da 10 birimlik bir alanım var. Komşuluk buna göre belirlenecek bir şey. Yani 10 kere 10 100 birimlik bir alanı çıkmak istiyorum. Ya da 100 birimlik bir çevre ekleyelim. Bunu istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. İstediğiniz gibi atayabilirsiniz. Şöyle diyorum ki benim 100 iterasyonum olacak. İlk iterasyonda 1 birimlik bir çevrem olacak. Son iterasyonda 100 iterasyonluk bir çevrem yani komşuluğum olacak diyorum. Yani şöyle diyeyim. Ben bu
üst sınırdan, bu üst sınırım, bu da alt sınırım, üst sınırdan alt sınırı çıkardığımda problemin aralığını buluyorum. Yani 5 eksi 5, 10. Burada problemin aralığını buluyorum. Ben diyorum ki bunu en küçükten başlatacağım. Bu sıfırdan, şöyle yapayım. Çizim tahtaları. Evet. Şöyle sıfırdan başlatacağım. 10'a kadar. Buradan buraya 100 iterasyonda geleceğim. Ya da 100 demeyeyim. Ya da sıfırdan başlayayım. Sıfırdan aralığa kadar, ki aralık dediğim şey üst sınır eksi alt sınır, max iterasyon. Neyse o kadar seferde geleceğim. Yani burayı max iterasyon parçaya böleceğim. Üst sınırı eksi alt sınırı max iterasyon parçaya böleceğim. Ve diyeceğim ki şöyle üst sınır alt sınır bölü max iterasyon. Şimdi bu da her iterasyonda biri artacak. Yani her iterasyonda bir katı, 2 katı, 3 katı, 4 katı, 5 katı olacak. O yüzden bunu da iterasyonla çarpıyorum. Diyorum ki benim komşuluğum bu. Şimdi bu Yusufçuk cihazlar ne yapıyor? Diyelim ki bir problemde şöyle bir komşuluğum var. Bu komşuluğun içinde diyelim ki başka bir Yusufçuk varsa işte ona çarpmama, hızını ayarlama ve pozisyonunu ayarlama işlemi yapacak. Yani bu benim şu anda planlama üstünde hesaplama yaptığım Yusufçuk olsun. Şu kadarlık bir komşuluğun içinde bir tane komşusu var ve ona göre bir nedir o? Planlama yapıyor. Yoksa diyelim şu ve şöyle bir komşuluğu var. Hatta şurası iptal. Çünkü sınırların dışına çıkıyor. Ve burada hiçbir komşusu yok. Bunu nasıl anlatabilirim? Bu da bir stokastik bir işlem yapacak. Random walk ya da rastsal yürüme dediğimiz bir hareket var. Bunun türdeki bir adı da Levy walk. Levy dağılımından geliyor. Bunları bilmenize gerek yok. Formüllerin üstünden geçeceğiz. Şimdi iki şey yapacağız. Komşuluğu belirledik. Her Yusufçuk için komşulukta başka bir Yusufçuk var mı diye bakıyoruz. Eğer varsa hesaplamaları yapıyoruz. Şu separation, alignment, cohesion'ı. Yoksa bir tane rastsal yürüyüş, random walk yapıyoruz. Şimdi ilk önce şeye bakacağız. Her komşu için, her satır için, daha doğrusu her Yusufçuk için kendi yakınlarında bir Yusufçuk var mı diye bakacağız. Şimdi bizim sürümüz buradaydı. Şimdi bu sürüdeki elemanların birbirine uzaklıklarına bakmam gerekiyor. Birbirlerine uzaklıklarını hesaplamam gerekiyor. Onu hesaplayan bir fonksiyon var. Pdist fonksiyonu. Pdist sürü dediğimde böyle bir uzaklık hesaplaması yapıyor ama böyle 45 sütunluk bir vektör verdi. Bunu matris şeklinde yazabilmek için başına square form diyorum.
ve şöyle bir matris veriyor bana. İşte birin 1'e olan uzaklığı 0, birin ikinci yüzükçü olan uzaklığı 10, birin işte ne bileyim 9. yüzükçü olan uzaklığı 6 ya da 4. yüzükçünün 5. olan uzaklığı 6,84 vesaire. Şimdi bu uzaklıkları hesaplatalım önce. Buna uzaklık diyelim. Diyelim ki square form list sürü. Şimdi burada sürüdeki elemanların birbirine uzaklarını hesapladım. İterasyonla ilgili komşuluk büyüklüğünü hesapladım. Bir düzeltme yapayım. Şimdi sürüdeki her Yusufçuk için tek tek separation, alignment ve cohesion hesabı yapacağım.